Ai, Insanak, hari ini kita nggak mau ribet, cukup menu sederhana, tapi selalu juara. Bakmi goreng dan telur ceplok. Bakminya digoreng dengan bumbu sederhana, ada bawang, kecap manis, dan sedikit saus tiram biar gurihnya pas. Waktu diaduk di wajan, aromanya langsung bikin perut lapar. Di atasnya, kita kasih telur ceplok, pinggirannya garing, tapi bagian kuningnya masih lembut dan meleleh waktu dipotong. Dicampur bareng mie yang masih hangat, rasanya gurih manis, bikin nambah terus. Kadang yang sederhana kayak gini justru paling nikmat, apalagi dimakan santai bareng keluarga atau teman. Sepiring mie goreng dan telur ceplok udah cukup buat bikin hari jadi lebih bahagia.